Nyob zoo tag nrho rau cov niam cov txiv cov kwv cov tij cov phooj cov ywg uas hlub thiab hmov thiab tshua sawv daws. Zoo siab rov qab los ntsib nej dua ib zaug ntxiv thiab. Ntawm no kuv yuav los hais ob tsab xov xwm rau cov niam cov txiv cov kwv cov tij cov phooj cov ywg sawv daws tau mloog los saum toj ntawm no. Ua ntej kuv yuav hais zaj thib ib ntawm no nws yog zaj xov xwm uas nyob rau lub teb chaws Italis, hais tias niaj hnub nim no nws ho hloov pauv mus zoo li cas lawm. Thiab kuv yuav los hais txog hauv lub teb chaws Nplog, hauv lub teb chaws Los Tsuas ntawm no, tus kab mob nws ho muaj pes tsawg leej thiab niaj hnub nim no tus kab mob nws ho zoo li cas lawm. Yog li ntawd cia kuv los piav txog lub teb chaws Italis ua ntej tso. Niaj hnub nim no lub teb chaws Italis ntawm no, nws tiv rau tus kab mob COVID-19 ntawm no coob kawg nkaus li lawm, ua rau niam txiv pej xeem txhua leej txhua tus tau ntxhov siab heev. Tsis tas li ntawd xwb, tej nom tswv los kuj muaj kev txhawj xeeb txog niam txiv pej xeem txhua txhua leej txhua tus. Tus kab mob ntawm no los raug rau niam txiv pej xeem uas coob tshaj plaws li, uas tej tsev kho mob loj yeej tsis txaus rau lawm. Yog li ntawd, ib txhia thiaj li tau pw nraum zoov los yog nraum tshav puam zoo li nej pom cov duab los ntawm no. Tsis tas li ntawd xwb, lawv cov nav xov xwm uas yog nyob rau teb chaws Italis txawm sau tawm hais tias, yog hais tias cov laus muaj hnub nyoog li 60 xyoo lawm tej zaum lawv yuav tsis kho, vim yog hais tias tus kab mob no tiv rau coob leej coob tus, ces yog hais tias cov laus hnub nyoog li 60 xyoo nce mus lawm ces tej zaum lawv yuav tsis kho, vim yog hais tias tib neeg ces coob li coob xwb, tej zaum lawv yuav kho cov hluas los yog cov hnub nyoog nws qis li 15 xyoos nce mus txog rau 45 xyoo ntawd. Yog li ntawd tus kab mob ntawm no nws kuj yog ib txoj kev uas txaus ntshai tshaj plaws rau niam txiv pej xeem txhua txhua leej txhua tus, uas yog hais tias thaum tiv tau tus kab mob COVID-19 ntawm no lawm, yog li ntawd yam tshuaj yuav kho tau yeej yog nrhiav nyuaj kawg nkaus li. Yog li ntawd niam txiv pej xeem thiaj li tau ntshai txog tus kab mob COVID-19 ntawm no kawg nkaus li. Yog li ntawd kuv tsuas muab tham los tso tseg li no xwb. Txuas ntxiv no mus cia peb los mus paub txog hauv lub teb chaws Nplog seb nws ho zoo li cas lawm. Nyob rau hnub tim 8 lub 4 hlis ntuj xyoo 2020, thaum lub sij hawm 2 moos 30, lawv tau kuaj pom ib tug tau tiv txwab COVID-19 nyob rau hauv lub teb chaws Nplog ntawm no ntxiv lawm thiab. Tus uas tau tiv txwab COVID-19 ntawm no nws yog ib tug poj niam, nws muaj hnub nyoog li 20 xyoo, nws lub zos hu ua Npab Cos Mab Nis, Mws Xais Xej Tham, Nab Qhoos Lus Vias Cas. Nws yog ib tug ntxhais kawm, yog li ntawd nws thiaj li tau mus kawm txuas ntxiv rau lub teb chaws Askiv. Yog li ntawd txog lub sij hawm no nws thiaj li tau rov qab los vaj los tsev, thiab nws ho tab tom los ncaj rau lub sij hawm uas lawv tab tom kuaj tus kab mob COVID-19 ntawm no. Yog li ntawd lawv thiaj li tau coj nws mus kuaj, tiam sis thaum kawg nws kuj ho yog ib tug uas raug tus kab mob COVID-19 ntawm no lawm thiab. Yog li ntawd nyob rau hauv lub teb chaws Nplog ntawm no cov tiv kab mob COVID-19 ntawm no nws muaj tag nrho yog 15 leeg nyob rau hauv lub teb chaws Nplog ntawm no. Nyob rau Nab Qhoos Luam Vias Cas nws yog 12 leeg, ho nyob rau Luam Npab Npas nws muaj li peb leeg. Yog li ntawd, niam txiv pej xeem txhua txhua leej txhua tus lub caij no yuav tau nyob rau hauv tsev, tsis txhob mus taug kev deb. Nws thiaj li yuav yog ib qho zoo rau niam txiv pej xeem txhua txhua leej txhua tus. Yog li ntawd, kuv tsuas muab hais los tso tseg txij no xwb. Thov foom ib lo lus kom niam txiv pej xeem txhua txhua leej txhua tus tsuas ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo.